Bahagi khoroksa lamchapnai naimathang eba traffic police no deborma header pothiri khoksetra khlaijaka naidi khorokbri wanje bosangni siklarok bai patibong rajakor agulini netaji jomoniwo patibathayo khoroknai lamchapnai naimathang tongphano bahike tiprashana simi bosangti sawo shat nangeke khoksetra khlaikya beleno wanama singsa logio tongnai ti khoroksa naimathang bai kokbang laifano bosangti sawo khoksetra khlaimani nukjakliya omangpli nugui noroktam wansuk obokhe sampradayikota klaliada obnoti naimathang rok cheri da naino naya wansuk thaiklayo muchungma tongkhiba cheri nai mano naimathang bedekni ojamarok nungti prasatoi haike kubuni bosongno bosongti sawoi sake sak pheroge sanino malkhongo se ajugui matogoi khamo naimathang khoro kok sungjaknani bagai khaklayo o mangpleni bisingte o lamchapnai naimathang kerokni lamti cheri naijakthuk